Keyboard dari nol part 6. Apa sih bedanya keyboard membran sama keyboard mechanical? Yang ini keyboard membran. Di bawah tombolnya ada lapisan karet. Makanya pas ditekan, feel-nya empuk dan suaranya pelan banget. Biasanya keyboard ini dipakai di kantor, sekolah, maupun kasir minimarket. Nah, kalau yang ini keyboard mechanical. Di tombol tiap keyboard ini mempunyai switch-nya masing-masing. Makanya pas ditekan ada feedback klik yang enak buat ngegame dan suaranya pasti beda-beda. Jadi kalian lebih pilih yang mana? Next gue bakal bahas beberapa switch yang ada di keyboard mechanical. Jadi jangan lupa follow akun ini.